espléndida fiesta. Esta fiesta es oficialmente un éxito. Pueden citarme si quieren. Lo lograste, Loki. Organizaste una fiesta exitosa. No pude haberlo hecho sin ti. Solo hay una cosa que me falta. No digas rueda de la fortuna. No, iba a decir Prue. Podemos buscarla y hacer que venga. Dejó bastante claro que quiere estar sola. Vamos, nena. Sé que quieres ser una campeona igual que yo. Y para poder lograrlo, debemos practicar. Tal vez sí estoy obsesionada. Algo. Está bien, nena. Vamos a ver cómo van con la fiesta en la playa. No lo entiendo. Dicen que la práctica hace al maestro, ¿no? ¿Y por qué yo no he dominado nada? La verdad, soy peor que cuando empecé. ¡Oh, no! El viento debió correr el fuego hasta aquí. ¡Ah! Olvidé quitar los arbustos del sendero. ¡El fuego se dirige a la escuela! ¡Ya! Vamos, chica linda. Hay que apagar el fuego. ¡Oh, no! ¡Se esparce! Necesitamos ayuda, chica linda. ¡Loki! ¡Abigail! ¡Ayuda! ¡Ay, no! ¡Vamos, Abigail! ¡Ya voy! ¡Aquí estamos, Prue! Tenemos que hacer una barricada. Vamos, amigas, síganme. ¡Se sigue esparciendo! ¡Ay, no, Prue! ¡Prue! ¡Resiste, Prue! ¡Volveremos con más arena! ¡Andando, Spirit! ¡Ay, no! Vamos, nena. ¡Rápido, Spirit! ¡Rápido! ¡No hay mucho tiempo! ¡Necesitamos más arena! ¡Sigan así, amigas! ¡Funciona! ¡Muy bien, Spirit! ¡Ya casi se apaga! Todo esto es mi culpa. Olvidé limpiar el sendero. Me obsesioné con la práctica. ¿No sabías que una chispa incendiaría todo? Y no les ayudé con la fiesta. Lo lamento. No seas tan dura contigo. ¿Significa que vendrás a la fogata?